E whakapono ana ngā kapa haka pepere kou o te motu, kei a rātou tonu te ihi, te wehi me te wairua e tika ana mō te kawe i ngā mahi a Tāne Rore. I haere atu tā mātou karere a Joe Glenn ki te hui whakatau i a rātou ki Te Papa Tongarewa i te ata nei. Nō te iwa karaka i te ata nei te whakatau a Te Papa Tongarewa ki ngā kapa pakeke ā-rohe. Ko te kaupapa nei hei whakaoho mai i ngā waiata tawhito me ngā kaikapa tawhito o neherā kia haramai rātou ki te whakahuihui ki te ki te whakangahau tonu i te kaupapa i runga i te atamira. Koinei te tau tuarua e whakahaeretia ana ngā mahi kapa mō ngā pakeke o te motu hei tā rātou i te wā o te tau e pātata atu ana ki te marama o Matariki. Te ia o ngā waiata onamata he ngāwari, he ngāwari te haere. Ka, ka kite rā i te, i te, i ngā waiata o ngā, o ngā wā o mua. Ai, ngā waiata o konei, oh, he tino mea rā, he tino whakataetae ērā atu āhuatanga. 11 ngā rōpū kapa haka kaumātua ka whakarauika mai ki Te Whanganui-ā-Tara mō ngā rā whakatā e tū mai nei, hei tā ngā kaiwhakahaere, ki te whakangahau, ki te whakakatakata i te marea, ki ngā āhuatanga kapa haka o mua. Te waiata nāna nei i tito a Tomo Mai mō ngā hōia, Māori Battalion e hoki mai nei 1945. Hei te haurua mai te 10 karaka āpōpō, ka tīmata ngā rōpū kapa kaumātua ki te whakangahau i te marea. Joe Glenn, Te Karere.